Dzień dobry ponownie. Na tym fotelu jestem monopolistą. Witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu. Ja mówię Osvaldo Medina, ale to mnie poprawili, że mówimy Osvaldo Medina. Bardzo się cieszę z tego spotkania, bo obserwuję tego twórcę na polskim rynku od początku, kiedy się tylko pojawia się dzięki wydawnictwu Team of Comics. I pierwsze pytanie to jest oczywiste takie, że Osvaldo już jest bardzo rozpoznawalnym twórcą na naszym rynku komiksowym, ale za każdym razem mam wrażenie, że pojawia się w zupełnie innej odsłonie. Boa tarde. Esta pergunta que eu apareço sempre numa versão diferente desta parte camaleónica eu não gosto muito de fazer a mesma coisa constantemente, por isso tento sempre, quando estou a fazer qualquer coisa minha, criar uma coisa algo diferente e o meu próximo livro vai ser diferente. Estou a fazer outro livro para uma editora portuguesa que vai ser também diferente. To pytanie o to, w jaki sposób pojawiam się w różnych nowych odsłonach, wynika to z tego, że nie lubię robić rzeczy za każdym razem tak samo. Lubię robić rzeczy po swojemu, na nowe sposoby i też kiedy pracuję z nowymi wydawcami, to pokazuję się od nowej strony. No ale mogłoby się wydawać, że takie zmiany dziś stylistyczne to jest taki trudna kwestia i takie wyskakiwanie cały czas jakby z takiej roli artystycznej, wchodzenie w zupełnie nowe buty. Mas parece muito difícil mudar o seu estilo e sempre tentar criar coisas novas de maneira nova. Como consegue fazer? Há uma questão no meu trabalho. Eu, acima de tudo, sou animador. Eu, acima de tudo, trabalho em animação. Ao trabalhar em animação, eu tenho que estar constantemente a adaptar-me ao trabalho dos outros, acima de tudo. Por isso, eu criar um estilo diferente para cada coisa não é complicado. O que é às vezes complicado é manter o estilo ao longo da história toda. Przede wszystkim to, co we mnie jest najważniejsze, to pracuję jako animator, więc dostosowywanie się do innych, do ich stylu nie jest dla mnie niczym nowym, ani niczym trudnym. Robię to regularnie. Natomiast to, co jest trudne, to kiedy wejdę w nowy styl, to żeby utrzymać się w tym nowym stylu. Podszedłem do pierwszego tytułu, który dla mnie, mojego pierwszego kontaktu z Twoją twórczością, czyli komiksu Kong the King i opowiedz o tym, jaka była geneza, dlaczego on powstał. Pode contar mais sobre a gênese do primeira banda desenhada de que ouvi, o King the Kong. A minha primeira banda desenhada a solo é uma adaptação da história do King Kong, que eu chamei de Kong the King. A gênese daquilo é bocado de Palermo, porque eu estava num trabalho de animação muito chato e criei um personagem, que estava a desenhar um personagem que, digamos, mostrava um bocado a minha maneira de pensar naquele momento. Estava um bocado aborrecido com o trabalho, que era um trabalho muito chato, e criei aquele personagem. E depois, anos depois, adaptei aquele personagem à história do Kong the King. Pracowałem wtedy właśnie przy animacji, która była dość nudna. Nudziłem się i zacząłem wtedy opracowywać tę postać, która jest tak naprawdę King the Kong jest adaptacją historii King Konga i lata później dopiero powstał ten komiks. I powstał w dwóch częściach. E apareceu em duas partes. Originalmente era só uma, mas como a história teve algum sucesso, eu depois criei uma segunda história a posteriori. Bizarramente, no fim dessa segunda história, eu tinha idealizado
que a surpresa, normalmente a história tem sempre uma surpresa no fim, há algo que muda ali no fim, que há uma revelação. Na segunda história há uma revelação que os pais do Kong têm uma filha nova, e pouco tempo depois de eu decidir isso, eu percebi que eu também ia ter uma filha. Na początku to była tylko jedna część, ale ponieważ komiks spotkał się z dobrym przyjęciem i był dość dużym sukcesem, stworzyłem drugą część. Na końcu dobrze jest w jakiś sposób zaskoczyć odbiorcę. Podes explicar mais uma vez Sim, eu criei, digamos, a revelação do final do segundo livro é que os pais do personagem principal vão ter uma segunda filha, um segundo filho que é uma filha, e eu ao mesmo tempo, pouco tempo depois, descobri que também ia ter uma filha. Na końcu drugiej części rodzice głównego bohatera dowiadują się, że będą mieli kolejne dziecko, córkę. I ja też w tym samym czasie dowiedziałem się sam, że będę miał córkę. Uma filha. Dlaczego zdecydowałeś się na komiks bez słów? Mówimy cały czas o Kong the King i co ta decyzja oznaczała dla Ciebie jako twórcy w kontekście całego procesu tworzenia tego albumu? Por que decidiu criar uma banda desenhada muda, sem palavras, o que significava para si como criador? Como criador, significava, era o momento em que eu me largava dos argumentistas e fazia um trabalho só meu. E como eu ainda estava verde, decidi criar, digamos, ainda não estava muito certo do que estava a fazer, decidi criar algo baseado numa história conhecida, não é? A história do King Kong, que toda a gente conhece. E quando eu estava a fazer, porque eu não escrevo um argumento antes, quando eu estava a fazer, eu normalmente escrevo o argumento definitivo em cima do desenho, eu, às tantas, quando já tinha cerca de 20 pranchas, percebi que podia contar a história sem texto. Ponieważ była to tylko moja praca, w której nie musiałem współpracować z żadnymi innymi autorami, którzy by na przykład napisali scenariusz, używałem historii, która jest znana wszystkim, historii o King Kongu. Nie musiałem sam pisać wcześniej fabuły i po około 20 planszach, po około 20 stronach komiksu zorientowałem się, że mogę tę historię opowiadać po prostu bez słów. Wydaje się, że będąc odbiorcą komiksu i rozmawiając z innymi czytelnikami, zawsze mamy takie wrażenie, że komiks bez słów to jest bardziej wymagająca lektura. A mim me parece que quando falo com outros leitores de banda desenhada que banda desenhada muda, é sempre necessita mais, demanda mais tanto do leitor como do autor. Uma banda desenhada muda tem que ter tudo explicado sem uma única palavra, por isso tem que ser compreensível para toda a gente, sem haver uma única palavra, que eu disse, não pode haver uma única palavra em toda a história. É assim, tem que ser. Oczywiście ten rodzaj komiksu, komiks niemy, jest w tym sensie trudny, że trzeba wyjaśnić, przedstawić wszystko bez użycia ani jednego słowa, więc wszystko musi być bardzo jasne, używając tylko obrazków. Z tego co się notuje, drodzy Państwo, chyba druga część tego komiksu jeszcze jest dostępna w wydawnictwie Team of Comics. Tak jak kolejny tytuł, o którym będziemy teraz rozmawiać i współpracy Osvaldo z Nuno Duarte i tej kooperacji, jak wyglądało Wasze wspólne poszukiwanie szczęścia? A segunda parte ainda está, pode-se comprar aqui, tanto como a outra banda desenhada de que vamos falar, que criou com Nuno Duarte, e como é que foi a vossa busca de felicidade, de alegria? Esse primeiro livro, A Fórmula da Felicidade, foi escrito pelo Nuno Duarte, que é um argumentista profissional, ele só faz isso também, e esse livro saiu em 2009, foi o meu primeiro livro. Eu antes tinha feito um livro inteiro, que acabou por não ser editado, já não sei porquê, por muitas confusões, e esse foi o meu primeiro livro, feito pela Kingpin, e foi um livro, digamos, na altura quando
quando saiu também foi bastante bem recebido em Portugal, já em 2009, e foi um livro também que, pronto, pela mestria do Nuno a escrever argumentos, esta fórmula da felicidade também saiu muito bem e foi também uma história muito engraçada de fazer, porque o Mário, que é o editor que edita a maior parte dos meus livros, viu esse trabalho numa exposição que nunca foi editado e nós começámos a falar e pronto, isso saiu um livro rapidamente que foi reeditado há pouco tempo com mais 16 pranchas. To była pierwsza książka, którą zrobiłem z Nunu Duarte. Książka, która po polsku nazywa się Wzór na szczęście. Wzór na szczęście. Ja wcześniej pracowałem nad różnymi projektami, ale one nie bardzo się chwilowo udawały, natomiast Nunu jest wspaniałym scenarzystą i kiedy napisał tę książkę, ja ją zilustrowałem, narysowałem, to była bardzo dobrze przyjęta w roku 2009, właśnie dzięki mistrzostwu tego, w jaki sposób Nunu pisze scenariusze. Bardzo dobrze mi się z nim pracowało i kiedy wydawca zobaczył tę książkę, to znaczy naszą propozycję, to chętnie ją wydał. Dlaczego zdecydowaliście się na antropomorficzne postaci w tej historii? Que usaram personagens antropomórficas. Usámos as personagens antropomórficas porque o Nuno, quando falou comigo sobre esse livro, já falou nessa ideia e eu disse que tinha piada porque eu, quando era miúdo, eu não desenhava caras em pessoas, desenhava com cabeças de cão, acima de tudo. Nunu już sam przyszedł do mnie z tym pomysłem, ale to też było dla mnie śmieszne, bo kiedy byłem młody, to ja nie rysowałem twarzy ludzi, właśnie rysowałem zwierzęta, więc wydało mi się to tym bardziej naturalne. To też, co odróżnia ten album od innych, to jest w nim pełna kolorystyka, to też bardzo ciekawe i to też była decyzja Nuno i od razu było wiadomo, że ten album nie będzie czarno-biały. Também interessante que usa todas as cores. Essa ideia também era do Nuno, de usar cores, em vez de ser em branco e preto. As cores foram dadas por outras pessoas. Nessa altura eu fiz o preto e branco, mas depois foram outras pessoas que pintaram a BD. Não teve nada a ver com a cor. Aha, ja nie miałem nic wspólnego z kolorem, ja po prostu narysowałem wersję czarno-białą, już kolory przyszły od innych osób. Drodzy Państwo, polecam komiks Wzór na szczęście, jest dostępny na stoisku, ale Osvaldo jest naszym gościem z powodu bardzo istotnego, bo jest nim premiera kolejnego tytułu w wydawnictwie Team of Comics, a jest to komiks Potrzask. Tym razem autor zabiera nas do górskiej wioski, chyba w okolicach dwudziestolecia międzywojennego, dokładnie na kilka chwil po zakończeniu I wojny światowej i odciętej w wyniku opadów śniegu od całego świata i tam zaczynają się dziać różne nieprzyjemne rzeczy, sielankowy klimat ustępuje miejsca nieprzyjemnym wydarzeniom i pytanie do autora, jak ta historia powstawała w jego głowie w ogóle i dlaczego wybrał taki właśnie czas po I wojnie światowej. Como é que criou a história do Fojo e por que é que localizou-a no tempo depois da Primeira Guerra Mundial? A história do Fojo surgiu porque no verão eu faço férias exatamente no sítio onde esta história se passa, que é exatamente no norte do país, quase com a fronteira com Espanha, e normalmente as pessoas todas vão para o sul e eu no verão vou para o norte, porque tem muito menos gente. E aí eu visitei o Fojo, essa armadilha para lobos, e tive uma ideia para uma pequena história. Ou seja, tive a ideia para alguém a ser perseguido, em vez dos lobos a serem perseguidos na armadilha, ser uma pessoa a ser perseguida na armadilha. Era para ser uma história curta e acabou por não ser uma história curta, acabou por ser uma história com 130 pranchas. Pronto, começa pequeno, mas acaba em grande. 130. W lecie
jeżdżę dokładnie w to miejsce, w którym dzieje się ta opowieść. Jest prawie na granicy z Hiszpanią, jest na północy Portugalii. Zazwyczaj ludzie jeżdżą na południe, a ja właśnie w lecie jeżdżę na północ, bo jest tam po prostu mniej ludzi wtedy. I pomysł przyszedł mi wtedy, kiedy po raz pierwszy odwiedziłem to miejsce, ten potrzask, który normalnie służy do łapania wilków. Natomiast przyszedł mi do głowy pomysł, co gdyby spróbować stworzyć krótką historię o tym, że to człowiek jest łapany w taki potrzask. Historia miała być krótka, ale ostatecznie skończyła się na 130 planszach. I znowu to jest komiks graficznie inny niż pozostałe. É uma banda desenhada mais uma vez uma banda desenhada diferente do que as outras que criou. Sim, eu apostei muito nesta banda desenhada, não só em termos do argumento, para as coisas estarem muito bem fechadas e o desenho ser muito forte, de tal maneira que eu efetivamente comecei a fazer esta história antes do Kong 2 e depois parei, fiz o Kong 2 e só em 2022 é que eu voltei a pegar no Fojo. Pode repetir a segunda parte que parte 2, né? Do Kong. Eu comecei o Kong i parei i depois fiz esta. Tak, tutaj bardzo postawiłem i na silną historię, i na silny rysunek, silny obrazek, silny przekaz moich rysunków. Było to też związane czasowo z pracą nad drugą częścią Kong the King i postanowiłem najpierw dokończyć tamto, a potem wrócić do pracy nad Forzu i dokończyć. W potrzasku pojawia się kolor czerwony, bardzo istotny. Tam jest do tego czerni i bieli dochodzi czerwień. Ona była od początku przewidziana, czy to wyszło w trakcie pracy nad albumem? No Fojo aparece a cor vermelha, além do preto e branco. Teve essa ideia a partir do início? Sim, desde o início que eu pensei na cor vermelha. Digamos, a cor vermelha marcaria sempre algo malévolo, algo que ligado ao mal, todas estas coisas. E há bocado tinham perguntado porque é que eu tinha feito a história entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. Sim. Sim, eu fiz porque Portugal participou na Primeira e não participou na Segunda. I isso tem influência na história, o facto de ter sido entre as guerras. Więc tak, kolor czerwony od początku był zaplanowany i dla mnie kolor czerwony jest ważny, pokazuje też, zwraca uwagę też może na rzeczy, które są złe i też przypomniało mi się to, że zostałem zapytany wcześniej, dlaczego historia dzieje się po I wojnie światowej. No to dlatego, że Portugalia właśnie w I wojnie światowej brała udział. Pojawia się też w tym komiksie postać w takiej charakterystycznej masce. Jakby Osvaldo mógł powiedzieć, czy to jest jego wymysł, ta maska, czy ona wynika z jakichś kwestii etnicznych, kulturowych, czy ona skądś się wzięła konkretnie? Sim, na banda desenhada aparece uma máscara muito característica. Você que inventou a máscara ou é uma máscara étnica de uma origem? O personagem que aparece como assassino é o que nós chamamos um careto e tem a ver com tempos pré-cristãos e eles só saem, o que em Portugal chama-se a saída, eles saem no solstício de inverno e no carnaval. É só aí que eles, ou em uma ou outra festa que tenha a ver com tradições, mas oficialmente é solstício de inverno e carnaval. E são personagens que se vestem e andam pela vila e digamos andam a fazer asneiras e viram coisas e estragam coisas e aqueles sinos que eles têm ao cinto eles usam para perseguir as mulheres em idade de casamento e batem com os sinos, sendo uma simbologia óbvia da procriação.
Tak, postać zabójcy, którą po portugalsku nazywamy u karetu, absolutnie nie jest moim wymysłem. Nawiązuje do czasów przedchrześcijańskich. Jest to postać, która pojawia się w różnych momentach, ale przede wszystkim w momencie przesilenia zimowego i potem karnawału. Ludzie w karnawale na przykład zakładają takie miaski, chodzą po wioskach, czy robią różne dziwactwa, czy psoty. Mają również dzwonki, które mają przyczepione do pasa i też te dzwonki mają symbolizować, kierują ich dźwięk do kobiet i do dziewczyn i te dzwonki mają symbolizować płodność i rozmnażanie się. To jest bardzo ciekawy tytuł i ja też od razu chciałbym zapytać się, jak on został przyjęty przez czytelników zarówno w Twoim rodzimym kraju, w Portugalii, jak i również poza granicami. Título é muito interessante. Queria perguntar como é que foi recebido o título, tanto em Portugal como em outros países. O título, o fojo é o nome específico daquela armadilha. Eu gosto muito de títulos curtos, com coisas muito curtas, que sejam incisivas e que as pessoas não saibam bem o que é que estamos a falar. Penso que a tradução aqui em polaco, como é óbvio, vocês não têm a palavra fojo, têm a armadilha. Não é? Mas foi bem recebido porque eu acho que as pessoas ficam a pensar o que é, sem grandes explicações. Ten tytuł jest rzeczywiście taki bardzo konkretny. Ja lubię krótkie tytuły, które, tak jak po portugalsku fojo to tylko 4 litery. Lubię tytuły, które są krótkie, ale nie są od razu oczywiste. Wiem, że po polsku nie było to takie proste, ponieważ po polsku nie macie do końca tego słowa fojo, więc dlatego po polsku potrzask, pułapka, tak został przetłumaczony ten komiks. Natomiast jeżeli mogę dodać od siebie, po portugalsku fojo jest to bardzo konkretna struktura, która służy do tego, żeby zagonić wilki, czy wroga też w jakieś miejsce i go złapać. Osvaldo wspominał, że jest również animatorem i mnie też interesują takie proporcje w jego pracy. Jak wiele czasu poświęca swojej pracy w medium komiksowym, a jak w tych kwestiach animacyjnych i co dominuje tak naprawdę jego życie zawodowe. Mencionou que trabalhava como animador. Queria perguntar quanto tempo e quais são as proporções entre o trabalho de animador e autor da BD. Animação eu faço todos os dias, normalmente do horário de trabalho. A BD é feita extra horário de trabalho, por isso é feita aos fins de semana, é feita a seguir ao jantar, é feita quando posso aproveitar um tempo. Apesar de ter uma filha que anda, pronto, temos que andar a levar a vários sítios, mas é sempre, acaba sempre por ser secundário. Animacja to mój po prostu zawód, którym się zajmuję na pełen etat. Komiksem zajmuję się w weekendy, po kolacji albo wtedy, kiedy już nie muszę gdzieś iść z moim dzieckiem. Więc animacja jest zdecydowanie, dominuje mój wolny czas. Znaczy mój czas w ogóle. Słuchajcie, drodzy Państwo, bo oprócz tego, że mamy ten podcast, o którym tu mówimy, jest też za chwilę, no myślę, że w okolicach Łodzi kolejnego festiwalu będzie kolejny tytuł Osvaldo Mediny w Polsce wydany i ona będzie kooperacją z polskim scenarzystą. I chciałbym, żeby teraz tak Osvaldo kilka słów o tym projekcie opowiedział. Além do fojo, logo em Łódź, na Polônia, vai ser lançado outra banda desenhada feita em colaboração com um autor polaco, argumentista, sim, polaco. Podia dizer mais sobre este projeto? Este projeto apareceu assim, foi contacto pelo Facebook. O Martin contatou-me e perguntou-me se eu queria fazer uma história. Eu disse que sim, ele enviou-me vários argumentos, eu escolhi um e depois, ao fim, depois de ter acabado a história, é que este último dezembro eu percebi que o Martin é um argumentista consagrado, que já ganhou prémios de escrita aqui na Polónia.
Por isso foi uma coisa muito casual e muito simples de fazer, não foi nada complicado. To wyniknęło po prostu z kontaktu na Facebooku. Marcin, który jest scenarzystą, sam do mnie napisał, weszliśmy w kontakt, wysłał mi kilka scenariuszy i potem bardzo łatwo potoczyła się ta współpraca. Marcin jest cenionym i nagradzanym scenarzystą, więc ta współpraca poszła bardzo prosto. Marcina możecie zobaczyć tutaj na stoisku, zaraz po lewej stronie. Marcin Bałczewski, wydawnictwo Los Kraba, jest tutaj tuż obok, więc ewentualnie jakbyście chcieli dopytać coś w kontekście, to... Ale mnie bardzo ten temat interesuje, bo to jest historia wchodząca w świat takich biednych dzielnic faweli i biednych chłopaków, którzy tam próbują sobie grać w piłkę. Skąd, znaczy ja wiem, że Osvaldo lubi te tematy, bo już rozmawialiśmy i wiemy, że mamy podobne zamiłowania, jeśli chodzi o ten sport, ale to chyba dla niego podwójna frajda była, że może o takich rzeczach pisać. Interessa-me muito de onde veio a ideia para essa história, uma história de crianças que jogam futebol na favelas e provavelmente tive muita alegria criando essa história. Assim. A história é toda dele, não é? A história já me chegou, ele ainda afinou a história enquanto eu já estava a trabalhar na história, ele foi afinando, foi acrescentando pranchas. Aquele inicialmente tinha 60, acho eu, e aquele acabou com 90 e qualquer coisa, mas foi engraçado, pronto, porque é uma coisa fora do que eu normalmente faço. Também lá está, já procurei outro estilo um bocadinho diferente para a história, mas foi lá está, às vezes achamos que estas coisas são muito difíceis de criar, não é? De meter no mundo, mas não, foi sempre extremamente simples. Toda a comunicação foi. Depois ele, à altura, disse-me: olha, vai ser editado aqui na Polónia, não sei o quê. Pronto. E depois percebi que era o mesmo editor do Folhas. Więc dodawałem kolejne plansze. Na początku narysowałem 70, a ostatecznie wyszło ich 90 planszy w tym komiksie. Rzeczywiście jest to trochę inny styl, ale w sumie czasem myślimy, że te rzeczy są trudne, a one nie są trudne. Po prostu zastanawiamy się, przychodzą nam pomysły do głowy i tworzymy. I dopiero na koniec zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę będzie to ten sam wydawca, co wydawca Potrzasku. Czy to jest jedyny projekt teraz na przyszłość, nad którym Osvaldo pracuje, czy ma jeszcze jakieś inne równoległe projekty, które się w jego głowie tworzą, czy już de facto fizycznie na kartkach papieru? É o único projeto em que está a trabalhar agora ou já tem outros projetos que já estão a se desenvolver na sua cabeça? Ou no papel? Este do Marcin já está acabado, já acabei há uns tempos, falta só, digo eu, afinar a capa, e a seguir eu estou a fazer um livro para a Leia, que é uma casa grande de editorial em Portugal, e já estou também a trabalhar no meu próximo livro a solo. Esse livro grande para a Leia é com uma argumentista, e a seguir vou trabalhar outra vez a solo numa história que eu já tenho várias pranchas, mas vai sair eventualmente, não sei ainda quando, por isso não tenho tempo para acabar. Há de estar pronta talvez no final do próximo ano, não sei ainda, logo se vê. Projekt z Marcinem już jest praktycznie skończony. Ja swoją pracę tam skończyłem, została do zrobienia okładka. Obecnie pracuję nad jednym dużym projektem i tam współpracuję ze scenarzystką, plus pracuję nad kolejnym moim projektem solo. Mam już wiele plansz, ale w ogóle nie wiem, kiedy go skończę. Być może pod koniec przyszłego roku. Czyli jest bardzo prężnie i aktywnie. Ja bym chciał na koniec zapytać o Osvaldo, bo jakby widzimy tę tendencję, o tym mówimy wielokrotnie. Portugalski komiks w Polsce jest coraz lepiej reprezentowany i to naprawdę fajnie wygląda. Jak on to widzi, jak dużą część już tej Portugalii
my Polacy mogliśmy zobaczyć tego portugalskiego komiksu. Czy on wie, że jeszcze tam dużo na nas czeka, czy jeszcze możemy być czymś zaskoczeni? Nós na Polónia conhecemos cada vez mais várias bandas desenhadas de Portugal. O que acha? Nós já conhecemos a maioria das boas bandas desenhadas portuguesas cá na Polónia ou ainda há coisas que nos podem surpreender como leitores polacos? Ainda há mais coisas. Há alguns autores que trabalham para o universo, de certeza que se calhar já viram aqui, trabalham para o universo Marvel e DC, mas há muitos autores, cada vez mais. Acho que ultimamente, os últimos anos em Portugal trouxeram vários autores a serem, digamos, a subirem para um nível aceitável e bom, de algo que possa interessar a outras pessoas, como é óbvio, que não só ao mercado português. Jest dużo autorów portugalskich, jest trochę autorów portugalskich, którzy w ostatnich latach wybili się na coraz lepszy poziom, jest ich coraz więcej. Są też autorzy portugalscy, którzy pracują dla Marvela, ale nie mówię tylko o nich. Czyli możemy śmiało przypuszczać, że jest coraz więcej rzeczy do eksplorowania, jeśli chodzi o Portugalię, jest z czego czerpać. Então podemos suspeitar que ainda temos muita coisa para descobrir Sim. quando se trata da banda desenhada portuguesa. Sim, ainda há muita coisa. Ainda há muita coisa. Há muitos autores, acho eu, que vale a pena ver cada vez mais. Não sei se tudo se adapta ao mercado polaco, mas há mais. Tak, zdecydowanie jest wielu autorów. Nie wiem, czy wszystko będzie tak dobrze przyjęte na rynku polskim, czy tak dobrze będzie pasować do rynku polskiego, ale tak, zdecydowanie jest więcej. Drodzy Państwo, przed nami kolejne spotkanie, za chwilę czas nas nagli. Ja zapraszam na stoisko Team of Comics, tam 3 tytuły z 4 wymienionych dzisiaj na pewno są dostępne. Wiem, że Osvaldo jeszcze będzie pewnie podpisywał, dawał wrysy. Bardzo serdecznie polecam komiks Potrzask i zapraszam do Łodzi, tam będzie pewnie kolejna premiera kolejnego tytułu, także dziękuję bardzo, brawa dla naszego gościa.